Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jadi pada malam yang berbahagia ini kita akan membahas yaitu fil maghribi wal fajri. Hadis itu tersebut yang diriwayatkan oleh Bukhari wal Muslim. Nabi pernah khunut. Ada khunut Nabi. Di mana khunut Nabi? Di waktu semayang maghrib dan semayang subuh. Pada waktu itu Nabi SAW melakukan kunut pada dua waktu. Yang pertama iaitu Nabi melakukan itu pada waktu solat maghrib. Yang kedua Nabi melakukan iaitu pada waktu solat subuh. Oleh demikian Nabi SAW melakukan kunut di waktu solat, iaitu waktu solat maghrib adalah iaitu kunut nazilah. Selepas daripada itu Nabi SAW meninggalkan iaitu kunut nazilah. Lalu Nabi melakukan iaitu kunut subuh hingga Nabi SAW sampai meninggalnya. Itu dalil yang pertama. Boleh kalian lihat dalam kitab Sahih Bukhari jilid 1 halaman 127. Di dalam dalil yang lain juga Nabi SAW pernah bersabda, "Lam yazal yakhunutu fi sufi hatta faraqad dunya." Artinya bahawa Nabi SAW senantiasa selalu melakukan kunut pada waktu subuh sampai Nabi SAW meninggal dunia. Hadis tersebut juga diriwayatkan oleh yaitu Ahmad. Itu dah dalil boleh hukumnya kita melakukan solat, yaitu melakukan khunut. Sedangkan para Wahabi mengatakan hana dalil. Tidak ada dalil satupun yang menunjukkan bahawa boleh membaca khunut. Tak gepap bangai para Wahabi palihan. Dan berjok bangai pergahana khunut ke macam akan dalil dalam kitab-kitab banyak dalilnya. Di dalam kitab juga pernah, iaitu dalam kitab boleh anda lihat di dalam kitab anda katakan tidak ada dalil di dalam hadis, tidak ada dalil dalam kitab. Okey, kalau dalam kitab kalian tidak percaya, pakon, karena Wahabi terbagi dua. Yang pertama, Wahabi dia membenarkan dirinya sendiri. Yang kedua, Wahabi membenarkan dirinya sendiri yang namun menyalahkan orang lain. Dan Wahabi dia selalu bilang pada murid-muridnya tidak boleh mempelajari kitab-kitab orang lain kecuali kitab-kitab orang-orang yang orang itu karang. Nyamban dipegah. Yang Wahabi Pak Ma itu. Kita kembalikan kepada dasar. Di dalam kitab jilid 1 halaman 205 dijelaskan oleh Imam Syafi'i. Dibanggakan Imam Syafi'i. Apa berkata Imam Syafi'i? Wala khunuta fi syai'in minas salawati illa subha illa an tanzila nazilah fayakhunuta fi kullaha insya'a imamu. Itu dalam kitab jilid 1. Tidak ada kunut pada solat 5 waktu, kata Imam Syafi'i, selain solat subuh. Kecuali jika terjadi bencana, maka bolehlah oleh kita membaca kunut nazilah pada semuanya solat. Keempat, jika imam itu mau. Apa maksud tersebut dalam ini? Kata Imam Syafi'i dalam kitab tidak ada
Iaitu kunut pada 5 waktu solat kita, kecuali yang ada pada solat subuh. Jelas-jelas dalam kitab Jadi, nah, itu je jelas dalam kitab tersebut. Apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan kunut pada solat subuh? Anas menjawab, "Na'am, ba'da ruku'." Yasiran, kata Anas. Ba'da ruku' yasiran. Iya, betul. Nabi pernah kunut. Kapan kunut dia? Sesudah ruku'. Hadis juga diriwayatkan oleh yaitu Bukhari wal Muslim. Dalil itu dalil. Adakah dalil lain? Banyak dalil-dalilnya dalam kitab-kitab. Boleh kita lihat dalam kitab Sahih Bukhari wal Muslim, dalam kitab-kitab iaitu dalam kitab Al-Mahali, dalam kitab Iyanatul Talibin, dalam kitab Al-Bajuri. Itu semuanya ada dalil-dalil. Boleh kita baca kunut. Kenapa kita katakan tu hanjut? Oh, Wahabi bangai, dah kepak ma ke bangai. Bangai mutanom. Sudah jelas bahawa hukum membaca kunut pada waktu subuh, hukumnya itu hukumnya boleh. Fatwa Imam Syafi'i sudah kita katakan. Apa lagi yang kalian mahukan, hai para Wahabi gelegong? Rahim itu tersebut termasuk dalam kandungan satu ayat dengan surat Al-Fatihah. Itu dalil. Itu dalil menunjukkan bahwa Bismillah itu termasuk satu kandungan dengan surat Al-Fatihah. Sedangkan dalam dalil-dalil lain ada dalam hadis. Seperti di dalam hadis yaitu Al-Tirmidzi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, An Ibni Abbas qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yufatihu salatuhu bismillahirrahmanirrahim. Itu dah dalil. Artinya apa? Beliau berkata, adalah Nabi Muhammad SAW memulai sembahyangnya dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Dalam hadis tersebut dikaitkan pula dengan hadis an Ummu Salamah radhiyallahu an. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qara'a Bismillahirrahmanirrahim fa'adaha ayatu. Dari isteri Nabi yaitu Ummu Salamah, beliau berkata, isteri Nabi beliau berkata, apa kekun? Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Bismillahirrahmanirrahim, maka beliau menghitungnya itu satu ayat. Hadis tersebut dalam kitab Al-Majmu' jilid 3 halaman 336. Kita ulang sekali lagi, dalam kitab Al-Majmu' jilid 3 halaman 336. Apa maksud hadis tersebut? Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia melaksanakan membaca surat Al-Fatihah, Nabi selalu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan Nabi SAW Bismillah itu disatukan ayatnya dengan surat Al-Fatihah. Itu dalil. Berarti para Wahabi tersebut dia merusakkan dalil-dalil tersebut, padahal dalil membaca Bismillah itu ada. Itu para gelegong, kalau bahasa Aceh gelegong pakma. Ini penjelasannya kita pada malam yang berbahagia ini. Yang pertama masalah kunut, yang kedua masalah membaca Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dengan adanya penjelasan pada malam yang berbahagia ini bermanfaat bagi kita pribadinya, umumnya bagi kita semuanya. Cuma sekian, insya-Allah akan ke depan kita akan membahas tentang
dalil-dalil boleh kita ziarah kubur. Karena para Wahabi dalil ziarah kubur hukumnya juga tidak boleh, tidak ada dalilnya kata orang itu. InsyaAllah kapan-kapan ada waktu kami akan kita bahas kembali. Hadallahu yakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.